di la radio, uqbel ad truḥ ar Fransa. Tura ad nuɣal ar tameddakelt-nneɣ Yasmin. Alors, Yasmin tusa-yaneɣ tagi si Tizi Uzzu. Tagi, elle a eu la chance, asmi tella mecṭuḥet, texdem akked imeqqranen, texdem akked Lwennas Xelwi, texdem akked Lǧida tamecṭuḥt, texdem akked Crifa, aṭas n les chanteurs imeqqranen akked texdem. Tura akka, anwa i tt-iṣaren? Iṣar-itt Ccix Racid. Voilà. Donc, tura akka tebɣa, elle veut voler de ses propres ailes, akken qqaren. Donc, attan tkumaṣi les reprises, les singles. Ad s-nessaram aṭas n la réussite. Ad tɛeddi ad aɣ-d-tawi snat n tezlatin. Yiwet n tezlit, ma tebɣiḍ ad awen-neggal. Yiwet n tezlit, Kulfeɣ-ak Rebbi. Anda tessnem, ɛawnet-d. La chorale, le public. Tanemmirt. Applaudissez la chanteuse. Voilà, Djiba. Voilà. Ah ouais, non, interdit. Bien sûr. الزلابية هذيك، oui. صحة فطوركم، حبيسونا. أنا ما مرحتش، أنا مرحت. Justement. ما على بالي تعرفوا هي. لا، لا، أنا je la connais، الله يبارك. ما عندك، ما عندك. أنا كي شفتها تقصر معاها. كنت قالت لي، أنا ما قالت لي. لا، لا، كانت تقول لي أنا.